Biniyayaan kita, biniyayaan kita, nagsusupayan sa iyang kabuotan. Inantabayan kita, kasurog ta siya sa dipisil na dalan. Sinusugo kita, sisimbaguntaan sa iyang pangapodan. Biniyayaan, inantabayan, sinusugo kang kagulangan. Sararo kita sa satong pagbaklay, anenderong albay gabos kita magrokya. Banwaan tang inampon sa patag bulod sin mga baybayon. Sa iyang simbahan halawing na panahon, sa kamot ni Jesus danayan paglaon.
Diyos, maghay na hapon po sa indo mga tugang. Luhod po ang gabos sa pagpamibi kang oratio and pagata. Sa ngagan kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Pamibi laban sa bagyo, asin iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mi ang samong mga puso sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang, huli kan sa imong pangataman sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, dai kami naging maghay na pag-aataman kan sa imong linalang, dai minasabotan asin naotob an sa imong kabutan na atamanon ang kinaban, ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan na mamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso sa asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Dai kaming mabibirikan kundi ka mamomoto na Ama. Sa imo kami minahagan nin kapatawagan kan sa mong mga kasalan, ilikay mo kami ang sa mong mga namumutan asin mga paggugaring sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tawo, antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsable pag-aataman kan sa imong lilalang, asin mga matinabang na pagasugag kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. Nostra Señora de Salvación. San Judas Tadeo. Sa ngaran kan Ama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Tukaw po ang gabos. Ngunyan, iyon ika-29 Domingo sa ordinaryong panahon, banwaan ng Diyos, matindog po ang gabos, asin awiton po niya to ang awit sa pagpuon. Good afternoon. Sa ngaran ka na ba, kan Agi, asin kan Espiritu Santo. Amen. An kagurangnan mapas sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Ika-29 Domingo na po sa ordinaryong panahon, inimanan enot na aldaw, takod sa gigibuhon ta an enot na aldaw kan sa tuyang misa novenaryo, sa pag-andam kan, maabot na kafiestahan kan sa tuyang patron, sa petsa 28 kaining bulan, si St. Jude Thaddeus. Ining Domingkong ini pinagkukonsiderar pong World Mission Sunday or Sunday for Cultures. Nagpapagirumdop sa sato na bako sanaan mga padi, madre, asin mga religyosos ang dapat na maging misyonero. Every baptized Christian, kada saro sa tuya, inaapon tanganing maging mga misyonero, magproklamar kan marhay na bareta sa kinakban. Asin sa pagibo niya to kayan, sa tong ebanghelyo nagpapagirumdom na importanteng gayo ang pamipi. It is prayer that fuels minataoning gasolina sa satuyang pagmisyon. Mga tugang tanganing kita po gabos na uyadig di magkanikong magselebrar kaining mga banal na misteryo sa tuya pong rumdumon asin pagsulsulan an sa tong mga kasalan. Udok sa buot, sarabay kitang magsabi, nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa indo mga tugang, ta nagkasala ako rin makuri.
sa isip, sa tatagamon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Berhen, sa gabos na Angeles, asin santos, asin sa indo mga tugang, na ako impamibi sa kagurang nantang Diyos. Paherak manlugod sa tuan Diyos na makakamhan, pakapatawadan sa tuong mga kasalan, asin darhon kita sa buhay na daing kasagkora. Amen. Mag-umaw kita sa Diyos, sarabay niya tong awiton, an kamurawayan sa Diyos. Kamurawayan kan Diyos Ama. Amen. Mamibi kita, Diyos na makakamhan sagkod paman, gibuha kaming magdanay sa imo asin maimbod sa pagibo kan kabutan mo, asin sa paglingkod sa tunay na puso sa kadakulaan mo. Uli kay Jesu-Kristo ang kagurang niya mo sa imong aki, na kaiba mong nabubuhay, asin nagahade kasaro kan Espiritu Santo Diyos sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Amen. Liturhiya kan tatagamon. Sa enot na babasahon, maihinanyog niyato ang pakilaban nin mga Israelita sa mga Amalekita. Patunay sana na ang kapangganahan kan sarang banwaan, dai masusukol sa kusog asin bilang, alagad sa paagi kan pagtubod, asin pagpamibi sa Diyos, ang enot na babasahon. Pagbasa sa libro ng Exodo. Nag-abot sa Felidim ang mga Amaleketa, asin sinalakay ang mga Israelita. Sinabihan ni Moises si Josue, magpili kanin mga lalaki asin labanan nindo ang mga Amalekita. Sa aga, matindog ako sa ibabaw kan bulod, nakapot ang sugkod
nin Diyos. Sinunod ni Josue ang pagbuot ni Moises, asin linabanan niya ang mga Amalekita. Mantang si Moises, si Aaron asin si Hur nagtukad sa bulod. Mantang nakaitaas ang mga kamot ni Moises, nanggagana ang mga Israelita. Alagad kung nakaibaba an sa iyang mga kamot, nanggagana ang mga Amalekita. Kantanglay na ang mga kamot ni Moises, nagkua si Aaron asin si Hur nin sarong gapo na matutukawan ni Moises. Mag-ibong nindang itinaas ang mga kamot ni Moises, asin sinustireran sagkod na magsulnop ang aldaw. Huli kaini, nadaog ni Josue ang mga Amalekita. Tataramon kan kagurangnan. Ang tabang sa to, yaon sa ngaran kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa ngagan kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Itiniting kalag ko ang mga bulod, ang mga mata ko. Sa indaw magikan ang tabang para sa ko. Ang tabang para sa ko magikan sa kagurangnan, na nagibo kang langit asin daga. Ang tabang sa to, yaon sa ngagan kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Dai kanya papabayaan na mahulog. Ang parabantay mo dai makaturog, dai matungka. Dai makaturog ang parabantay nin Israel. Ang tabang sa to, yaon sa ngagan kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Babantayan ka nin kagurangnan. Yaon siya sa kaated mo tanganing ikaingatan. Kun aldaw dai ka mararaot nin kan init. Kun banggi, dai ka mararaot kan bulan. Ang tabang sa to, yaon sa ngagan kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Ililikay ka nin kagurangnan sa gabos na pag-alaman. Aatamanon niya ang sa imong buhay. Iingatan ka nin kagurangnan sa imong paghali asin pagbalik ngunyan asin sagkod paman. Ang tabang sa to, yaon sa ngagan kan kagurangnan, na nagibo kan langit asin daga. Si San Pablo pinatanidan si Timoteo na maging maimbod sa tatagamon. Ang tatagamon nin Diyos, dakulang giya sa pagtukdo sa kan katotoahan, pagtuyaw kan sala, pagtanos nin ugali sa kapagtukdo kan matanos na pamumuhay, tanganing ang lambang saro maging kasamkapaling karahayan, ang ikaduwang babasahon. Pagbasa sa ikaduwang surat ni San Pablo kay Timoteo. Mga tugan, alagad ka, magdanay ka sa magkatotoohan, na sa imong nanudan sa katinubod. Hulita aram mo kung si Isay an nagtukdo kayan sa imo. Puon kan aki ka pat tatao ka kaan kan mga banal na kasuratan na magtutukdo sa imo nin kadunongan para sa kaligtasan uli sa pagtubod kay Kristo Jesus. Ang gabos na kasuratan ipinasabong nin Diyos. Magagamit iyan sa pagtukdo, pamumuhay, tanganing ang tawong naglilingkod sa Diyos, maging sangkap asin andam sa pagibo. Kan gabos nakarahayan sa atubang ni Diyos asin ni Kristo Jesus, na iyo ang mahukom kan mga nabubuhay sa sagkod kan mga nagadan na asin huli maabot siya. Tanganing maghadi sinasadol taka na ipaghulit mo ang mensahe, magmaingkot ka sa pagpahayag ka iyan. Nasa panahon man o bako, mandag ka magsagwe sa magsadol. Gabos gibo na may kahuyuan asin tanganing magtukdo. Tataramong kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Ang pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Hallelujah, hallelujah, hallelujah.
An kagurangan mapa sa Indo, asin sa imong pagrokyaw kan espiritu. banal na ebanghelyo na sinurat ni San Lucas. Kamurawayan sa imo kagurangan. Dangan nag-usipon sa inda sa Jesus nin sarong parabola, tanganing tukdoan sinda, nadanay na mamibi, asinda imahalean nin paglaom. Nagsabi siya, may sarong hukom sa sarong banwaan na daay natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan, nasisay manatawo. Igwaman sa banwaan na ito nin sarong babaeng balo, na nagpaparabalik-balik sa hukom na ini, ulita nagahagad nin tabang sa kaso niya tumang sa sarong kaiwan. Haloy nang nagpaparasayumaan hukom alagad sa kahuri-hurihi, nagsabuot siya, dawa, day ako natatakot sa Diyos, sa kamayong ginagalangan na sisay manatawo, alagad huli taday ako inuuntukan kan balong ini, gigibuhon ko na sanaan, hinahagad niya. Tanganing daina niya ako pagpurisawon. Nagsabi pa, an kagurangan, danguga, nindo, an sinabi kan hukom na maraot. Dai daw itatao nin Diyos an katanosan sa iyang mga pinili na nag-aagrangay sa iya aldaw banggi? Mag-aabala daw siya sa pagtabang sa inda? Alagad pagdigdikan akin nin tawo, makakakua daw siya nin pagtubod sa kinaban? Mga tugang kong namumutan, marahay na bareta kan kagurangan. Pag-umaw sa imo Kristo. Good afternoon. Sinabi ko po sa pagpuon kan sa tuyang misa na sa Domingong ini, ka-29 Domingo sa ordinaryong panahon, pinagkukonsiderar po ining World Mission Sunday or Sunday of Cultures. Na nagpapagirumdum sa to, na kitagabos, mga misyonero. Kitagabos, instrumento kan sa tuyang kagurangnan na iproklamar sa kinaban, an marhay na bareta. Kaya ang pinakatema kan Ebanghelyo tangunyan in connection sa Ebanghelyo, tanganing ang misyon sa tuyang mahimo asin maging epektibo kay puhantaan kapangyarihan kan pamibig. Kaya sabi niya, pagirumdom sa Ebanghelyo sa iyang mga disipulos, magpamibig kamo na daing untok asin dai ka mo mawaran nin paglaom o pag-asa. Iyan, namumutan ko mga tugang an misyon kan lambang saro sa satuya. A mission of faith for all of us. So dahil kaiyan, 2 punto nin paghurup-hurup ang gusto ko pong ihiras sa Indo. Number 1, ang pagpamibi na daing untok, bako po ini pagdisturbo o sabihon ta pangungulit sa satuyang kagurangnan. Sa konteksto kay ining World Mission Sunday, kung kita padagos na nagpapamibi para sa misyon, iyan sarong partisipasyon nyato sa misyon kan satuyang kagurangnan. Digdi sa parabola kay ining balo na daing untok na nagkukulit duman sa hukom na itao sa iya ang favorableng judgment laban sa iyang kaiwan. Pabalik-balik daing untok siyang nagbabalik sa hukom hanggang ang hukom nag-give in sa iyang kamautan. Na nagpapagirumdum sa tuya na kung kita pabalik-balik man sa mahal na Diyos, naghahagad kan sa iyang kusog sa pagpamibi para sa misyon, iyan na pamibi na iyan, iyo po iyan ang nagiging heartbeat or buhay kan misyon. Kaya ining mga misyonero, bakausanan kita, alagad lalong-lalo na itong mga kapadean, madre, religyosos, na yaon nagduduman sa ibang lugar, they can only persevere because they pray without ceasing. Imagine, maduman ka sa sarong lugar na daig ka nganing bisto, iba ang kultura, iba ang lingwahe, kasabay na iba ang sa indang mga pagtubod. Kung ang sarong misyonero dai nagpapamibi, dai ma-prosper ang sa iyang misyon. Aram po ninda
nyato na mga misyonero that evangelization is not powered by money. Na dahil kaya mong pakudalan ang mayon, magiging kang successful sa imong mission? No. Na dahil taika may kwarta o milagrong mangyayari, magiging successful ang sa imong mission. Ang mission, magiging sa ng successful kung kita igwanin pagtubod and constant communion with God. Padagos kitang namimibi. May nadangog nga niya akong istorya nin sarong misyonero. Ipinadara siya sa sarong harayong lugar. For years, halawig na panahon na yaon siya duman. Alagad sa paghiling niya, gari, dahil man nagdadarangog sa iya sa mga tao. Sabi niya, I've been preaching here for many years, but it seems that nobody listens to me. Dahil man ngayon nagbabarago ang mga tawong ini, na sa kuyang pinagmimisyonan, nagtutururog man giraray sa misa. May nahiling lang kaya ako turog. Oh. Dahil man ngayon nagbabarago. Oh, sabi kan sa iyang kaiba, I think that's the reason why you were sent here. Not to convert these people. Bako tanganing baguhon ining mga tawong ini, kundi na ika mismo baguhon. Na ika mismo dahil maging hambugon kundi maging mapakumbaba. Namumutan ko mga tugang, ang pagiging porsigido or persistent sa misyon da po, gariman sana ining pagpamibi na mayong untok asin porsigido. Enot sa gabos, binabagungo na kita kay ni, bago mabago ang ibang tao. Kaya ngunyan na Domingo, mantang pinagsaselebrar ta po ining World Mission Sunday, igpapagirumdom kita na ang kada saro po sa satuya, igwaning lugar na dapat pagmisyonan. Ang satuya mismong mga harong, baka bago ka magkatikista o magkatekesis sa luwas kan sa imong harong, ang kaipuhan na katekesis, ang sa imo mismong agom. Sa harong ta, mga misyonero kita. Sa lugar na sa tuyang pinagtatrabahuhan, mga misyonero kita. Sa komunidad na kung saan kita nag-i-star, mga misyonero kita. Taan sa tuyang danay na pagpamibi, sabi ko po nga ni, iyan ang minataong gasolina sa misyon. Our constant prayer fuels this mission. It strengthens, it gives strength, it gives direction to the mission, and it gives energy to the mission. It is because of prayer that the mission goes on or continues. Kung ata ta nagpapadagosan sa tong misyon, kung ata ang misyon dapat maging padagos na focused as in buhay. Iyan dahil sa satuya po daang padagos na pagpamibi. Sabi kayan, to stop praying is to stop participating in God's mission. Second, last point. Ang pagtubod o pagpamibi, nangangahulugan na kita dapat naghahalat sa mahal na Diyos. Kaya baga naghapot si Kristo sa ultimong parte kan Ebanghelyo, alagad, pagdigdikan aki inin tao, makakakua daw siya nin pagtubod sa kinaban. When the Son of Man comes, will He find faith on earth? Bagayon bagang hapot. O kung yan dumigdian kagurangnan, kasabay ni Bagyong Ramil, o may makua daw na pagtubod sa lambang saro sa tuya. O dahi, taturog. Igwa daw ang kagurang na namako ko apong pagtubod. Ngunyan sa kinaban na pano nin instance, magpuon sa noodles, sa kape, may instant wifi, may instant ghost projects. Yeah. Ang paghalat, garisaro ng padusa. Daina pong tiyaga,
dainang pasensya ang tao, taan gabos, instant. Instant yaman. Yan. Diba? Pero pigpapagirumdum kita na ang pagtubod, mas nagtatalubo kung kita tataong maghalat. May saro da kay itong lalaki na nagpangadji, Lord, give me patience and please hurry up. Tawan mo ngaya ako nin pasensya, pero pwede ngayang dali-dalian mo. Iyon ang gad po iyan ang retrato kan lambang saro sa tuya. We want faith, but we want it fast. Uro, urada. Pag may hinagad, dapat yauna. Pero ang Diyos nagsisimbag po sa satuyang pamibi. Kung kita may pagtubod, garida po traffic lights. Minsan, mahihiling tag-green. Go. When we pray for something, we ask for something, God would say yes. And He would give us what we asked for, what we want. Kung anong hinagad, makapasar sa board exam, automatic, nakakapasar. Naghagad nin maaagong, automatic, nakakuang afam. Yeah. But sometimes, it is a red light. Meaning, no. Bako iyan bagay sa imo. Bako iyan para sa imo. Kaya, minasayumaan mahal na Diyos. And most of the time, yellow light. Which means, wait. Because I want to give you the best. Kung ano, ang angay, asin bagay para sa imo. Ang pagtubod, namumutan kong mga tugang is trusting to His ways, to His plans, and timing. Sa pagpamibi na darataan pagtubod, nagtitiwala po kita sa paagi, sa plano, asin timing, kan sa tuyang kagurangan. So, namumutan kong mga tugang, ang pagpamibi, bako po daa sa rong spare tire. Na narurumduman ta sa ng gamiton, narurumduman ta sa ng magpamibi kung nakaka-experience nin flat tire. Only when life breaks down. Ang pagpamibi asin pagtubod, gari, manibela. It is a steering wheel that keeps us on the right path, that gives guidance and direction sa satuya pong buhay. So bilang gabos kita bagangon yan, pinapangirumdom na kita gabos mga misyonero, pakausan ng mga padi, as in religyosos, as missionaries, let us keep on praying even when tired. Maski minsan pagal na kita. Arog kay Moises, napagal na pag binababa ang kamot, sosog sa enot na babasahon, nadadaog an sa iyang kampo. Pero pag tinataas niya an sa iyang kamot, nang gagana. Minsan, titanglay na kitang pangaradji. Minsan nga ni, permi akong nagpapapintura kada mga piyesta kay St. Jude. O tapig paparaharapihap si St. Jude. Nakalbo na si St. Jude. Pagal na kita, kaya taas ka sa tuyang kamot. Minsan, minaluya na an sa tong pagtubod, dapat padagos sa nadaapo kitang mamibi. Padagos na kitang magsarig sa mahal na Diyos. Kasi minsan, mas kitang lay na, sa parte ni Moises, may kaibahan siyang nagiitaas kay ini. Nagtatabang sa iya. Tanganing padagos kitang magsarig sa mahal na Diyos. Parehas man. Sa tuya, may pinapadaraman ng Diyos na mga tao. Minsan, pagal na, tanglay na kita. May mga taong minatabang sa to. Tanganing padagos niya to, may itaas ang kamot. Asin manggana kita, laban sa anuman nakaratan sa satuyang buhay. We must keep believing, even when waiting for the seed of evangelization to sprout. Minsan, sa pagtukdo ta, minsan nauuyam kita, tagariday man kita tigdadarangog,
Dahil man kitang nahihiling na bunga sa satuyang mga itinutukdo. Pero sabi kan kagurangnan, padagos man lugod kitang magtubod. Sabi kayan, those who trust in God's timing never run out of hope. So, sabihon ta daw ini sa satuyang kataid, pray on and pray without sleeping. Pray without ceasing. Amen? Sagaran ka na maaki, asin na Espiritu Santo. Amen. Matindog kita. Sarabay niya tong ipahayag ang satuyang pagtubod, Tutubod nagtutubod ako sa Diyos amang makakamhan. Kaglalangkan langit asin daga, asin kay Jesucristo, aking bugtong niya kagugang nang ta. Ipinangidam huli kan Espiritu Santo, namundag kay Virgen Maria, pinasakitan kan panahon ni Poncio Pilato, ipinako sa krus, nagadan asin ilinubong. Huminilig sa mga gadan, kan ikatulong aldaw na buhay liwat halos sa mga gadan, suminakat sa kalangitan, nagtutukaw sa tuo kan Diyos amang makakamhan, hale duman, mabalik sa paghukom sa mga buhay asin mga gadan. Nagtutubod ako sa Espiritu Santo, sa banal na simbahan na Katoliko, sa pagpapakinabang nin mga santos, sa pagpatawad nin mga kasalan, sa pagkabuhay liwat nin laman, sa buhay na daing kasagoran. Amen. Pano nin pagsarik, magdulok kita sa Ama, asin magdulot sa iyakan sa tuyang mga pangangaipo, asin kamauotan. Masimbag po kita, kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Nani nanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga namamayo sa simbahan magpadago sa saindang misyon, dawa sa tahaw nin mga pagbalo asin kasakitan asin daing nanggad, mawagan nin pagsagig sa paghagubay kan ebanghelyo. Ipamibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nagluluyaan buot asin sinusugutan na magtalikod sa matanos na pagkabuhay, mapukawan asin mapakusog kan kaimbodan kan Diyos, ipambibi niya to sa kagurangnan. Kagurangnan, hinanyugaan sa mong pamibig. Tanganing ang mga nasasakitan ng mga maglaad ang puso asin magtaonin lugar sa Diyos sa saindang araw-aldaw na pamuhay-buhay, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga naghehelang makatagal sa saindang mga pagsakit asin day nanggad mawagan ni paglaom sa Diyos, ipamibi niya to sa kagurangnan. Tanganing ang mga gadan mag-ani kan mga premyo nin sa indang mga pagsakit sa kinaban para sa buhay na daing kasagoran, ipamibi niya to sa kagurangnan. Espesyal niya itong ipamibi sa loob kaning misan sa tuyang mga misyonero, lalong-lalo na itong mga yaon sa harayong lugar, lugod pa man an pamibi, asin an sa tong kagurangnan, iyo ang danay na magtao sa indaning kusog, ipamibi niya to sa kagurangnan. Ipananin na nyugaan sa mong pamibi. Magpasalamat siyempre kita ta nakaligtas kita sa uminaging bagyong si Ramil, alagad yaonan pag-agyat na magpamibi kita duman sa mga naapektaran kay ini. Asin naging biktima kan mga pagbaha, asin makusog na duros, asin makusog na uran. Ipamibi niya to sinda sa satong kagurangnan. Kagunani na nyugaan sa mong pamibig. Langit no na Ama, idinudulot mi sa imoan sa muyang mga pangangaipo, tukdo kaming magdanay sa pagpamipi, tanganing padagos kaming makisumaro sa imo. Huli ki Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Liturhiya kan Eucharistia.
pamibi ka mo mga tugang tanganingan sa ko, asinan sa indong atang, maako manlugod ka Diyos sa mga makakamhan. Akoon manlugod kan kagurangnanan atang sa imong mga kamot, paga sa kaumawan asin kamo gawayan kad sa iyang ngaran, paga man sa pakinabang nato asin kan bilog ng banal na simbahan. Kagurang na namimibi kami warasan sa mo na sa bilog na isip maglingkod sa imong mga balaog, tanganing sa imong grasya na naglilinig sa mo, mahugasan kami kan mga misteryo man sana na sa mong pinaglilingkudan. Huli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Amen. Ang kagurangnan mapas sa indo, Asin sa imong itaas ang espiritu, mga puso, initaas mi na sa kagurangnan. magpasalamat kita sa kagurangnan na sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, patanos sa sinakakaligtas, na danay asin minsan sa en. Magpasalamat kami sa imo kagurangnan, banal na Ama, Diyos na makakamhan, asin daing kasagkoran, uli kay Kristo na sa mong kagurangnan. Sa pagkamuot, sineselebrar mi an sa iyang pagkagadan. Sa buhay na pagtubod, pinapahayag mi an pagkabuhay niya liwat. Asin sa urog kasarig na paglaom, hinahalat, an mamuraway niyang pagdatong. Kaya kaibakan gabos na santos sa sina Angeles, sarabay kaming nag-uumaw sa imo, daing tapos na nagsasabi. Kagurangnan, di ka nang gadan banal, burabo din gabos na kabanalan, kaya ining mga atang namimibi kami, pabanala ka ng buwan kan sa imong espiritu, tanganing para sa mo maginhawa, kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon, nagkuanin tinapay, asin pagpasalamat minaak ini, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi, mag-ako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak na idodolot para sa indo. Siring man, pakapamanggi sa pagkuha man kan kalis sa sinsagiraray na pagpasalamat sa imo, itinao sa iyang mga disipulos nan sabi mag-ako kamugabo sa sin mag-inom kayni tayni an kalis kan sa kuyang dugo kan bago asin danay natipan napapabuloson para sa indo asin para sa dakol sa pagpatawad kan mga kasalan ini an pagibuhon indo sa pagrumdom sa sako. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang paggagadaan na sin pagkabuhay liwat, nagdudolot sa imo kagurangnan kan tinapay nin buhay, kan kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mo na magatubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahera kaming nagaarang na kaming nagpapakinabang kan hawak asin dugo ni Kristo,
pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurang nanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban, tanganing malubos mo siya sa pagkabuot kay bakan sa mong Papa, si Leon, kan sa mong Obispong, si Joel, asin kan gabos na klero. Siring man girumduma sa imong pagkaherak an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Sinadgabos na mga gadan, dangan ako sinda sa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami. Tanganing kay iba ni Santa Maria, Virgen na ina kan Diyos, ni San Jose na sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles, kay bahanan sa muyang patron na si San Judas Tadeo, asin kabos na santos na kay tupa na kapag-gaya-gaya sa imo, magkanigong magin kahiras ken buhay na dayon kasagkoran mag-omaw, asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Hesu Kristo. Huli sa iya, asin kay banya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan sa pagkasaro kan Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan asin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan kan mga panahon. Natugdoan kan mga nakakaligtas na tugon, asin pinatuon, kan Diyos non nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan warasan sa mga aldaw niya mo ang katuninongan, tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherak, maging danay na talingkas sa kasalan, asin man ligtas sa gabos na kapurisawan, bantang kami naghahalat kan maugmang paglaom, asin pagdatong kan sa mong paraligtas na si Hesu Kristo. Yesu Kristong kagurangnan, ika na nagsabi katuninongan, ibinawalat ko sa Indo, an sa kong katuninongan, itinatao ko sa Indo, hari paghilinga, an sa mong mga kasalan, gulian pagtubod kan sa imong simbahan,
Orasan sa iyan katuninaw nga nasin pagkaburunyog, sosok sa imong kabutan. O ika na nabubuhay asin na nagahade sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Ang katuninongan kan kagurang nandanay na mapas sa Indo. Asin Sa tuya po niya na hira sa lambang saro, aninako niya itong katuninongan. Peace be with you. Mga tugang uyaan kordero kan Diyos, uya si Kristo nagpapara kan mga kasalan kan kinaban, paladan kitang uya digdi na maako sa iya. Kagugang naan ba ko, ako maninigo na ika magdago sa sakuyang hagong. Alagad magtagam ka sana, asinan sa kong kalag mauumayan. Ang hawak ni Kristo. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sa godpaman sa kaibahan mo. Amen. Sa imong simbahan
po ang gabos para sa pagpamibi sa hubileo. Amang langit nun, ang pagtubod na iwinagas mo sa imong aki, si Hesu Kristo sa muya tugang, asin ang kalayo nin pagkamuot, na pinalaad kan banal na espiritu sa samuyang puso, magpukaw liwat sa mo kan banal na paglaom, sa kahadean mong madatong. Ang sa imong grasya magbago sa mo na kami daim mapagal sa pagpatalubo, kan mga banhi kan magahay na bageta, ining mga banhi magbago sa kaladman kan katawohan, asin kan bilog na linalang sa pusog na paghalat, sa bagong langit asin bagong daga, nampakapos daogon ang kakatan, ang sa imong kamurawayan magliliwanag sa good paman, ang biyaya kon hubileo, magpukaw liwat sa samong mga peregrino nin paglaom, kan paghidaw sa mga kayamanan nin langit, ang siring na biyaya, magpalakop sa bilog na kinaban, kan kaugmahan asin katuninungan kan samong pagkatubos, sa imo samuyan Diyos, banal sagud paman, ang kamurawayan asin kaumawan, sa kapanahonan kan mga panahon. Amen. Mamibi kita. Kagurang na namimibi kami, gibuha kaming magkamit kan mga langit no na bagay sa pagselebrar. Tanganing matabangan kami kan mga biyaya ngunyan, asin matukdoan kami kan mga nagdadanay. Uli ki Kristo sa buong kagurang na. Amen. Tukaw po ang gabos para sa nagkapirang paisi. Magkakaigwa po nin second collection para po ini sa World Mission Sunday. Ang natipon niya to sa mga misa kan nakaaging Sabado asin Domingo, nag-abot po sa 49,575 pesos asin 40 centavos. Ang naambag niya to sa siring na oras na misa, nag-abot po sa 3,832 pesos asin 5 centavos. Ang second collection, nag-abot man po sa 11,581 pesos asin 25 centavos. Para po ini sa Indigenous Peoples Sunday, ngunya na aldaw, nagpuon na po ang misa novenario, kan sa tuyang mahal na patron na si San Judas Tadeo. Sagud po ini sa Oktubre 27 sa oras na alas 6:20, sa pagkaaga asin sa hapon alas 5:15 sa aldaw na Webes. Sabado asin Domingo ang nobena mapuon sa oras na alas 5:40. Sa kapiestahan sa Oktubre 28, ang mga schedule po nin Santa Misa, iyo po ang minasunod: 5:45 a.m., 5:45 a.m., 6:45 a.m., 12 noon, 3 p.m., asin 4 p.m. Magkakaigwa man po nin prosesyon sa oras na alas 4 sa pagkahapon, asin susundan man po nin misa konselebrada sa oras na alas 5:30 sa pagkahapon, na pamamayuhan ni Reverendo Padre Nolanque. Para sa mga mawat po maging novena asin fiesta mas sponsors, magdulok na lang po sa parish office. Siring man sa masunod na Domingo, Oktubre 26, iyo po ang ika-4 na Domingo nin bulan asin tada Sunday, kung sa indadagahon ta po ang satong tada canister asin i-offer po ini sa offertory. Sa mga mawat po magbakal nin souvenir items agad kan t-shirt, mug, pamaypay, tote bag, available po ini sa opisina. Siring man magkakaigwa po nin mas baptism sa Oktubre 24 sa oras na alas 9:30 sa pagkaaga. Sa mawat po magpabunyag kan sa indang aki, magpalista na lang po sa opisina. Mawat man po pasalamatan ang mga nag-donate ka nakaaging simana. 2 anonymous 5,000, 3 anonymous 1,000, anonymous 550, 5 anonymous 500, anonymous 400, anonymous 300, Jessa May Banyez,
100. Diyos mabalos po. An sa kuya po ang apresasyon na sinpasalamat sa dambang sa Indo na nag-attender kaning misa. Kasabay ang mga naglingkod sa satuyang altaran, sa tuyang mga kaakian, nagbasa, nag-choir, sa tuyang mga lay ministers, asin mga mass collectors, kasabay sa tuyang mga sakristan. Salamat po sa Indo. So ngunyan na aldaw, nagpupuon sa tuya pong misa novenario para sa pagandam niya to sa maabot na kafiestahan ni St. Jude sa maabot na October 28. Ang sa tuya pong misa kung celebrada, hapon, 5:30 in the afternoon. So, kaya imbitado ko po kamo kada hapon, magpuon ngunyan na 5:30 or 6 p.m. Mass. So, pupunan taan sa tuyang misa novenario. Salamat po sa Indo Kapos. Matindog na kita. Ang kagurangnan, mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyon ng lugod kita gabos, kan Diyos na mabubuton, asin maherakon, anama, an aki, asin ang Espiritu Santo. Amen. Lakaw sa katuninongan ni Kristo, tapos na ang misa. Salamat sa Diyos. Salamat po.